Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин. Маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Дьокуускайга ыам ыйынааҕы бырааһынньыктарга баһаары хонтуруоллааһыны күүрдэллэр. Горнай Одуну нэһилиэгин олохтоохторо ыам ыйынааҕы бырааһынньыктары көрсө хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү бырагырааматын чэрчитинэн саҥа квартира күлүүстэрин туттулар. Үһүс нүөмэрдээх өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй реабилитационнай балыыһаҕа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын үрдүк технология көмөтүнэн доруобуйаларын чөлүгэр түһэрэллэр. Улуу Кыайыы күнүн көрсө Таатта улууһун Сулусчаан оҕону сайыннарар киин иитиллээччилэрэ Кыайыы болуоссатыгар шарик былаах тутан анаан-минээн сэлэлии хаамтылар. Дьокуускайга ыам ыйынааҕы бырааһынньыктарга баһаары хонтуруоллааһыны күүһүртүлэр. Ол курдук куттал үөскээбэтин туһугар кэтээн көрө спутниковай систиэмэлэри салгынтан кэтээн көрөөһүнү итиэннэ камералары туһаныахтара. Ордук сэтиэнэҕи хаппыт маслобааларын уматыыны көрүөхтэрэ. Ону тэҥэ дьон сынньанар сирдэрин 203 202 түөлбэҕэ пляж, пляж баар сирин Владимировка сэлиэнньэтин чугаһыгар онтон да атын сирдэри көрүөхтэрэ. Сынньанааччы уот оттор түгэнигэр баһаартан куттал суох буолуу ирдэбиллэрин толору тутуһуохтаах. Тутуспатах дьон административнай эппиэтинэскэ тардыллалларын туһунан иһитиннэрэллэр. Өлүөнэҕэ муус хойуутук устуута ыам ыйын 9-12 күнүгэр күүтүллэр. Гидрометео сулууспа салайааччыта Татьяна Маршалига этэринэн, Өлүөнэ өрүскэ көмүөл мууһа билигин Иркутскай уобаласка бэлиэтэнэр. Итиэннэ ыам ыйын 9-12 чыгылаларыгар Ленскэй оройуонугар тиийэрэ сабаҕаланар. Бу өр сыллааҕы орто көрдөрүүгэ тэҥнэһэр. Онтон орто уонна кыра өрүстэр, холобура Тээнэ, Өлүөхүмэ, Амма эстэн эрэллэр. Аммаҕа муус хамсаан эрэрэ биллибит. Анал байыаннай дьайыы байыастарыгар анаан үс туонна кэриҥэ гуманитарнай көмөнү уҥа кытылга тиэртилэр. Ол курдук аадырыстаах посылкалары эм-том ас-үөл хомулунна. Таһаҕас Кыайыыга бииргэ республикатааҕы суһал штаб бэрэстэбиитэллэринэн, ону тэҥэ быыһааччылар уонна волонтердар өйөбүллэринэн тиэрдилиннэ. Бу күн Аллараа Бэстээхтэн анал байыаннай дьайыы сиригэр гуманитарнай таһаҕаһы кытта үс массыынаны ыытыахтара. Айан кэмигэр Алдантан эбии 1300 тонна кэриҥэ көмөнү тиэйиэхтэрэ. Быйыл республика үрдүнэн номнуо биоһом биир термоточка бэлиэтэнэн ыксаллаах бэлэм буолуу эрэсиимэ биллэрилиннэ. Онон сиэттэрэн Сунтаар улууһугар баһаары утары үлэлиэхтээх сулууспалар күүстэрин уонна кыахтарын тургутан көрдүлэр. Ойуур баһаарын кытта охсуһууга бириэмэни сүтэрбэт суһал быһаарыныыны ылынар уонна хас биирдии сулууспа бэйэ-бэйэтин кытта ситимнээхтик үлэлиирэ улахан оруоллаах. Уоту кытта охсуһууга эрдэттэн бэлэмнэнии кыайыыга тирэх диэн принцип тутуһуллар. Так уопсайа отуттан тахха техника кэллэ, үстэн тахха киһи мустан уопсайынан бу туу смотр көрдүбүт. Буоларын курдук оттон дьэ кыһын уһупту үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр, техникаларын өрөмүөннэммиттэр. Оттон дьэ туох эрэ куттал суоһаата даҕаны түргэнник суһаллык бараннар бу туоратарга бэлэмнэр. Баһаары утары охсуһар сулууспалар бэйэлэрин техникаларын уонна анал оборудованиеларын уопсай көрүүгэ таһаардылар. Манна ойуурга сылдьарга аналлаах баараҕай техникалар бааллар. Бу модун массыыналар ойуур иһинэн суол тэлэллэригэр, баһаарынай балаһалары оҥороллоругар солбуллубат көмөлөһөөччү буолаллар. Ойуур баһаарыгар оттон дьэ сүрүн күүһүнэн биһиэхэ бу авиалесохрана тэрилтэтэ буолар. Ол курдук оттон бу 2022 сылтан хаҕалаан биһиэхэ бу десантниктар, парашютистар баар буолбуттара. Оннотон бу манна халайааччынан бу үлэлии сылдьар кинилэргэ була быйыл бу квадрокоптер биэрбиттэр. Оннотон эһиги тэрилтэҕит бу баһаарга төһө бэлэмнээх сылдьаҕытый, төһө киһи баарый ол туһунан? Уопсайынан быйыл төрдүн хэтте десантник уонна парашютистар бааллар. Коптер эттэххэ буоллаҕына коптерынан үлэлээбиппит кыһыл буолла. Көтөр бириэмэтинэн эттэххэ төрдө мүнүүтэ көтөр уонна уһуна көтөр буллаҕына 10 10-15 километр көтөр. Онтон бу быйыл ханнык көтөр ааллар кэлэн үлэлиэхтэрэй манна Хонтаарга? Ан-2 кэлиэхтээх. Уонна по силе горимости Ми-8 кэлэн базировкаланыахтаах. Техника төһө да күүстээҕин үрдүнэн сүрүн үлэни киһи толорор. Сулууспалар кэккэлэригэр анал бэлэми ааспыт үөрүйэх байыастар бааллар. Кинилэр уоту кытта сирэй көрсөн элбэх тургутууну ааспыт дьон. Баһаарга биһи көмөбүт диэн урукку кэмнэргэ биһи тэрилтэбит эвакуация эрэ өттүгэр сылдьар буоллаҕына билигин биһиги тута ойуур баһаарыгар ыраас онно үлэлии барабыт. Былырыҥҥы өттүгэр баһаар улаханнык турбатах буоллаҕына быйылгы өттүгэр прогноз быһыытынан. Аны кутталлаах диэн эппиттэрэ, биллэрбиттэрэ. Ол курдук отуйа уонна атырдьаҕа ыйыгар улахан туох турар дии. Оттон биһиги бэлэммит. Бу курдук хас биирдии техника туруга үлэһиттэр анал таҥастарынан уонна туттар тэриллэринэн хааччыллыылара сиһилии бэрэбиэркэлэннэ. Уоттан сэрэхтээх буолуоҕуҥ Ньургуйаана Григорьева, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Одуну нэһилиэгин олохтоохторугар сааскы бырааһынньыктарга олус үөрүүлээх түгэн үүннэ. Ол курдук хаарбах дьиэттэн көһөрүү бырагырааматын чэрчитинэн 9 ыал саҥа кыбартыыра күлүүстэрин туттулар. Икки мэндиэмэннээх таас дьиэ кылаата. 2 124 сыллаахха түспүтэ. Төһө да кыра бытаары баарын үрдүнэн. Аурис тутуу тэрилтэтэ эбийиэги түмүктээн, үөрүүлээх күлүүһү нэһилиэк баһылыгар туттарда. Санатар буоллахха, Бу тэрилтэ өссө улуус икки нэһилиэгэр иккилии мэндиэмэннээх таас дьиэлэри олус хаачыстыбалаахтык оҥорбутун бэлиэтииллэр. Уубут хаарбыт барыта хааччыллан турар, итии уубутун бэйэбит холбономмут сылыттабыт, водовоз кэлэн кутар уонна водовоһунан пока туттуллабыт, ото скважина үлэлээтэҕинэ үргүччү уубут кэлэ туруохтаах. Кыра баҕайы дьиэттэн туох да аарыма дьиэҕэ тиксэн үөрүү-көтүү бөҕөбүн. Киһи мунуох курдук диэтэ уонна застройщикка сүтүгүн махтанабын. Все-таки суругар да буолбатар ситиһиннэрэн туттарда диэххэ. Бу хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатынан тутуллубут саҥа дьиэбитигэр уопсайа 9 ыал киирэр. Онтон икки ыалтан анал байыаннай дьайыыга кыттыылаахтар бааллар. Биир ыалга аҕалара уонна икки уоллара сулууспалаабыта. Билиҥҥи кэмҥэ демобилизациянан сылдьаллар уонна биир ытык кырдьаҕас киирэр Валентина Александровна кини уола билигин анараа анал байыаннай дьайыы зонатыгар Ийэ дойдутун көмүскүүр чиэһин толоро сылдьар. Горнай улууһа хаарбах дьиэттэн көһөрүүгэ олус күүстээхтик үлэлэстэ. Холобур, 2 19 сылтан 2 025 сылга диэри улуус үрдүнэн 16 тыһыынча 902 квадратнай миэтэрэ иэннээх дьон олорор дьиэлэрэ үлэҕэ киирдилэр. Нэһилиэктэринэн үлэ былааннаахтык ыытыллар. Бу бүгүн Одуну нэһилиэгэр дьиэ тутуута түмүктэннэ. Ол иннигэр Малтааныга, Маҕаныга, Күөрэлээх, Мытаах нэһилиэктэригэр тутуулар ыытыллыбыттара уонна оттон биллэн турар Бэрдьиэстээхпит улууспут киинигэр тутулунна. Саҥа күлүүс туппут. 9 ыаллар Кыайыы бырааһынньыгын кэннэ кыбартыыраларыгар көһөр былааннаахтар. Бур-бур буруо таһаарынан, малааһын дьоро киэһэтин ыһыахтара. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Үһүс нүөмэрдээх республикатааҕы клиническэй реабилитационнай балыыһаҕа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын үрдүк технология көмөтүнэн чөлүгэр түһэрэр ураты бырайыак үлэтин саҕалаата. Ол курдук республикаҕа соҕотох пульт көмөтүнэн салайыллар кирилиэһинэ холкутук хаамар анал бырагыраамалаах экзоскелет көмөтүн байыастар доруобуйаларын бөҕөргөтүөхтэрэ. Саҥа тэрил киин ньиэрбэ систиэмэтэ уонна уҥуох былчыҥ кэһиллиитин чөлүгэр түһэрэр сыаллаах оҥоһуллубут. Билигин манна икки бэтэрээн реабилитацияны бара сылдьар. Экзоскелеттэн ураты манна ыарыһаҕы көһөрөр уонна кини бэйэтин ыйааһынын чэпчэтэр динамическэй лиэсилии систиэмэ курдук атын робот тренажердары эмиэ туһаналлар. Ону таһынан быраастар физкультура нөҥүө эти-хааны чэбдигирдэллэр уонна илии былчыҥ сайыннарарга сахалыы оонньуулары туһаналлар. Биһиги республикатааҕы үһүс нүмердээх балыыһабытыгар реабилитационный центрга хаҥа проект үлэҕэ киирэн эрэр. Ол курдук бу хаҥа проекка реабилитацияҕа экзоскелеты туттуу буолар. Бу экзоскелеты биһиги буоллаҕына бу специальнай военная операцияҕа кыттан кэлбит байыастарбытыгар туттуохпут. Кинилэргэ бу сүһүөхтэригэр эбэтэр көхсүлэригэр игин күүстээх эчэйиини ылбыт буоллахтарына кинилэргэ реабилитация өҥөтүнэн бу экзоскелеты туттан кинилэри атахха туруорарга диэн сыаллаахпыт соруктаахпыт. Мин санаабар бу реабилитационнай ньыма сүрдээх күүс көмө буолуоҕа. Саха сиригэр полярный диэн пилота суох аппараты көтүтэр саҥа үөрэх киинин бастакы бөлөҕө үөрэҕин түмүктээтэ. Үөрэх икки нэдиэлэ муус устар 21 күнүттэн ыам ыйын 4 күнүгэр диэри ыытылынна. Үөрэҕи араас салааттан аҕыс специалист, оператор идэтин баһылаатылар. Бэс ыйыгар иккис бөлөх үөрэҕин саҕалыаҕа. Манна энергетика эйгэтин үлэһиттэрэ үөрүйэхтэри ааһыахтара. Онтон сыл бүтүөр диэри киин сүүстэн тахса итэҕэһэ суох специалистэри бэлэмниир былааннаах. Республикабыт иэнэ ынырык улахан, элбэх баҕайы сирдэрдээхпит. Ону баһаар да көрөргө, тыа хаһаайыстыбатын да сайыннарга промышленность өт хайысхата буоллун, барытыгар саҥа технологиялары туһаныахтаахпыт биһиги. Ити. сайдыыга ирдэнэр ирдэнэр суол буолар. Ону оннук сайдыынан барарбытыгар биһиги элбэх киһини үөрэтиэхпитин наада. Биһиги бу ыам ыйыттан саҕалаан бастакы потогу үөрэтэн саҕалаатыбыт. Ол курдук бу сылтан саҕалаан научно-производственный центр БАС Полярный уонна бу идэҕэ урутаан бэлэмниир киин холбоһоммут. Кинилэр өттүлэриттэн дроннар, кинилэр өттүттэн материально-техническэй база, биһи өттүбүттэн үөрэтэр дьоннор биһиги холбоон икки тэрилтэ холбоһоммут үөрэҕи саҕалаатыбыт. Ил Дархан дьаһалын толоруу иитинэн доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолору чэбдигирдэр өрөспүүбүлүкэтээҕи киин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин өйүүр, көмөлөһөр үлэни тиһигин быспакка ыытар. Кэлим реабилитацияны барыта 813 байыас чугас дьонноро аастылар. Итинтэн 467 оҕо, 304 алта улахан киһи. Оҕолорго логопед, дефектолог, психолог өҥөтө оҥоһуллар. Маны тэҥэ массаж, гидрованная, физиопроцедура баар. Эмтии физкультуранан дьарыктаналлар, бассейҥҥа сылдьаллар. Кыайыы күнүн көрсө байыаннай дьайыы кирбиитигэр сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эрэ буолбакка, атын улуус байыастарыгар эмиэ Бүлүүтээҕи харысхал көмөнү оҥорор пуун үтүө санаалаахтара баһыыккалары оҥорон ыыттылар. Бу волонтердар саҥа сылга киирэн баран сэттис төгүлүн көмөнү оҥордулар. Ол курдук үтүө дьыалаҕа улуус бары олохтоох тэрилтэлэрэ Ийэ дойду көмүскэлигэр сылдьар уолаттарга үтүө баҕа санааларын ыыталлар. Бу сырыыга Алексей Кондратьев салайааччылаах Сыа Бүлүү оҥорон таһаарар кээпэрэтиип бэйэ бородууксуйатын олохтоох аптекалартан эм-том, ону сэргэ куорат уһуйааннара, түмсүүлэр күүстээх көмөнү оҥордулар. Чочу нэһилиэгиттэн түмсүү далбар хотуттар ис дууһаларыттан олох бэйэлэрэ харысхал оҥорон, уолаттарга пирог буһаран, таҥас тигэн ыыталлар. Хаһан туох наада диэтибит даҕаны бу күүстээх көмөнү оҥороллор. Бары түмсүүлээх буоллахпына бу биһиги оҕолорбутугар көмөлөһөммүт кыайыы биһиэнэ буолуохтаах уонна оттон оҕолорбут даҕаны кыайыы туһугар оттон күүстэрин-уохтарын биэрэн итиннэ сэриилэһэ сылдьаллар. Онон этэҥҥэ чөл, доруобай бу кыайыы көтөллөөх дойдуларыгар кэлэллэрин күүтэбит. Уонна тоҕолору барахсаттар харыстана сырыттыннар, харысхаллаах буолуннар уонна харысхаллара харыстаатын. Уус Алданнааҕы кыраайы историяны үөрэтэр түмэл икки үйэ икки сэриитин уораана диэн быыстапка турарда. Түмэл Аҕа дойдуга сыһыаннаах сүүстэн тахса экспонаттаах. Урукку өттүгэр Кыайыы күнүн көрсө ол сэрии уораанын туһунан оҕолорго кэпсиир сырдатар быыстапка турар буоллаҕына, быйылгаттан анал байыаннай дьайыыны дьүөрэлиир буоллулар. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтара өбүгэлэри холобурдарынан уоттаах кыһыргыыга кэппит байыас формаларынан, туттубут малларынан түмэл пуондатын толорор. Аан бастакы бу харысхал шоуруна буоллаҕына, бу именно анал байыаннай дьайыыга сырыттахпына, аан бастакы бу Уус Алдан улууһун гуманитарнай помощь тиэрэ оруолунна бэлэхтээбит шоуруна. Улен тыыбын маннык тутан хаалбытым. Онтон бу буллаҕына, бу шоурон буллаҕына, именно бу бэйэм сулууспалаабыт подразделением шоуруна Манна бу Внук диэн, биһиэнэ группабыт позывнойа Внук диэн. Саха сирин анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин ассоциацията Кыайыы күнүн чэрчитинэн анал байыаннай дьайыыга олохторун толук уурбут байыастар аймахтарын кытта көрүстүлэр. Ассоциация ааспыт сыл алтынньытыгар тэриллибитэ. Тэрилтэ сүүһүнэн кэриҥэ байыаһы түмэр. Ассоциация үлэтигэр сүрүн болҕомто үлэлии байыаннай сулууспалаахтары, кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрин да өйүүр. Ону тэҥэ ыччаты патриотическай иитиигэ көхтөөхтүк кыттар. Инникитин тэрилтэ республика бары оройуоннарыгар филиаллары арыйан үлэҕэ киллэрэр былааннаах. Бииргэ тэҥҥэ хэрлэспит уолаттарбыт дьоно кэлэн бииргэ көрсөн ис санааларын арыйан өйдөһөн ону дьону барыларын бу Муһаммыт түмэммит бары бииргэ Сүрбаайдык билсиһэн, көрсүһэн, өйөһөн, бэйэ-бэйэтин билсэ сылдьар курдук маннык тэрээһин тэрийэн олоробут. Онтон Таатта улууһун Сулусчаан оҕону сайыннарар киин иитиллээччилэрэ Кыайыы болуоссатыгар сырыттылар. Бу тэрээһин үгэс курдук хас да сыл аайы тэриллэр. Манна уһуйаан бары бөлөҕүн оҕолоро байыаннай таҥас таҥнан, шарик былаах тутан, анаан-минээн сэлэлии хаамаллар итиэннэ Кыайыы өрөгөй көтөллөөх ырыалары ыллыыллар. Кырачааннар кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммут мөссүөннэрэ үйэтийбит хаартыскаларын сууйаллар-сотоллор. Сулусчааннар саллаат хааһытын амсайаллар, ыстыаллаҕа эбэлэрин, эһэлэрин хаартыскаларын булан үөрэллэр. Бүгүн биһи Хоттубут эһээлэр, эбээлэр хааскаларын хааһы сиэтибит. Ону күн аайы наар десантынан кэлээччибит мана манна күлээччибит, ыллаатыбыт. Мин мамам маамата баар, ол онно эһээм баар. Марина Павловна диэн ааттаах. Аха, кини сэриилэ сэриигэ сылдьар дьоннорго көмөлөспүтэ. Девятому мая хаамаллар, ырыа ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр, хааһы сииллэр. Улуу Кыайыы туһугар олохторун толук уурбут буойуттар ааттара умнуллубат. Итинник санааны үүнэр көлүөнэҕэ уонна бар дьоҥҥо иҥэрээри экстремал сүүрүк Дмитрий Горохов «Кыайыы уота» диэн сүүрүүнү көҕүлүүр тэрийэр. Бүгүн кини хамаандатын кытары Дьокуускайга Кыайыы болуоссатыттан умуллубат төлөнү саҕан патриотическай сүүрүүгэ туруннулар. Быһый атахтаахтар киин куораттан саҕалаан Тулагы бөһүөлэгин таарыйан Нам улууһун бөһүөлэктэринэн ааһан Бартыһаан нэһилиэгэр тиийэ 110 километри сүүрүөхтэрэ. Төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолууну уонна спорду, чэгиэн олоҕу тарҕатааччылары Ил Түмэн ыччат дьыалаларыгар физическэй култуураҕа уонна спорка сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Георгий Балакшин көрсөн ситиһиилэри, дьулууру доруобуйаны баҕарда. 110 километр курдук барыктаахтар, барыта этэҥҥэ ааһарын курдук. Оту Дмитрий Николаевич уопуттаах киһи, элбэх забегтарга, маннык туохтарга тэрийбит киһи. Бастаан Хомустаахха тиийэллэр, онтон Никольскайга тиийиэхтаахтар, Намҥа, Модукка уонна Хатырыкка хайыахтаахтар, түмэктиэхтаахтар. Историческай памятник биһиэхэ баар буолуохтаах. Ото уонна пропаганда буолар, здоровый образ жизни. Аҕа көлүөнэҕэ кыһамньы судаарыстыба политикатын биир сүрүн соруга буолар. Бу туһунан президент Владимир Путин тоһоҕолоон этэр. Саха сиригэр аҕам саастаах дьон этэҥҥэ сылдьарыгар болҕомто ууруллар. Онно биир холобурунан республикатааҕы социальнай өҥөнү оҥорор киин Эрчим салаа буолар. Бастакы темабыт приветствие диэн һэ. Ол ата бэйэни билиһиннэрэбит һэ. Эрчим салааҕа оскуола уһуйаан тэҥэ дьарыктар чааһынан күнүнэн ыйыллан биирдиилээн бөлөҕүнэн тэриллэр. Күнүс тото-хана аһаан баран хосторго олорон, сытан, сынньанан ылаллар. Ол кэннэ дьиэлиэхтэригэр диэри эмиэ иллэҥэ суох сылдьаллар. Сынньанааччылар медицинскэй процедуралары, ол эбэтэр массаж, уколлар, физкультура, уйулҕа, санаа бөҕөргүүр дьарыктарын араас культурнай тэрээһиннэри ыытабыт. Хойукка диэри чэбдик, кэрэ сэбэрэлээх сырыттыннар диэн дьахталлар биэһин биэстэрин, эр дьон 60 саастарын ааспыттарын кэннэ уонна инбэлииттэри ылаллар, биир түһүмэх 14 күн салҕанар. Бу хоско биһиэхэ туох тренажернай хос диэн буолар. Ол курдук манна биһиэхэ велотренажер баар, эллиптический тренажер баар, гребный тренажер баар. Оннуттан бу биһиэхэ сынньанааччылар бэйэлэрин туруктарын бөҕөргөтөллөр. Чуор куоластаахтары студияҕа устан ылбаҕай ырыалары үөрэтэн Степан Васильев утумнаахтык дьарыктыыр, үйэлэригэр сыанаҕа тахсыбатах дьон ырыаһыт бэрдэ буолаллар. Уһун күн дьиэҕэ чуҥкуйбакка, биллибэккэ ааһа охсор. Эбээлэр, эһээлэр уонна инбэлиит дьон сэргэхсийэн олохторо уһуоҕа президент Владимир Путин көҕүлээбит национальнай барылын биир соруга итиннэ туһуланар. Комплекснай центр Эрчим диэн наһаа үчүгэй, ол иһин сөбүлээммин сыл аайы кэлэбин. Үс сылга договордаһабын. Быйыл бу оҕонньорбун илдьэ кэллим. Манна концертыыбыт, кыттабыт. Уонна концертааччылар кэлэллэр. Бэйэбит кыттабыт, ыллыыбыт, туойабыт. Онон Эрчим киин аҕа саастаахтарга эстибэт эрчими эбэн, кырдьар кэми тэйитэр. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Төрөөбүт тылынан оҕо кыра эрдэҕиттэн сөпкө саҥара үөрэнэригэр аныгылыы саҥа ньыма күннэтэ киирэр. Ол курдук Чурапчытааҕы оҕо бибилэтиэкэтин иһинэн үлэлиир оҕону төрөөбүт тылынан ааҕарга көҕүлүүр Төрөөбүт тыл биһигэ киин Оҕо сахалыы саҥатын сайыннарар кылгас тэттик ойуулуктары оҥорон оскуолаларынан, уһуйааннарынан тарҕатан саҕалаата. Манна сахалыы ыйдары, өс хоһооннору, таабырыннары, кылгас хоһооннору үөрэтэр тэттик ойуулар уруһуйданан, тыаһа-ууһа чочуллан, оҥоһуу өй көмөтүнэн ситэриллэн, оҕо төрөөбүт тылынан саҥарар дьоҕурун сайыннарарга сонун бырайыак айыллан, элбэх сэҥээриини ылла. Сүрүн геройбут былаана Күннэй диэн ааттаах. Оттон биһиги специально телефоҥҥа уруһуйдуур оҕолорго уруһуйдаппыппыт. Бастаан туох оҥорбуппут? Төрүччүнү билиһиннэрэр кыра оҕолорго анаан холобур туох инньэ убайдыы бырааттыы ини биилэр инньэ курдук хахалыы хайдах буоларын уонна икки сахалыы тэттик хоһооннорго эмиэ тыынааҕын сытан оҥорбуппут. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар хара үтүө түөлбэтигэр тупсаран оҥоруу сылыгар тирэҕирэн үтүө балаҕан тула үлэ көстүү оргуйар диэн балаҕан олбоҕун маһын суоруутугар аһаҕас күрэх буолла. Үтүө бачыымы көҕүлээччи республика култууратын туйгуна ырыаһыт, алгысчыт Виталий Чиров Хара нэһилиэгэр сахалыы балаҕан туттаран быйыл күһүн үлэҕэ киллэрэр былааннаах. Хара нэһилиэгин үтүө түөлбэтигэр саха балаҕана баар буолуоҕун олохтоохтор ыралаабыттара ыраатта. Нэһилиэнньэ баҕа санаатын толорон, Айыллаан култуура киинин фольклорга исписэлииһэ ырыаһыт, алгысчыт, харалар күтүөттэрэ Битээлий Ачыырап иитиэхтии сылдьыбыт санаатын олоххо киллэрэр сыаллаах ааспыт сылтан Саха сирин араас улуустарын кэрийэн кэнсиэрдээн, киирбит үбүнэн балаҕан тутуутун үлэтин саҕалаата. Бу балаҕаны тутаары республикабыт нэһилиэктэрин барытын кэрийдэ. Оннооҕор Москва куоракка тиийэн Басманный театрга концертэн саха дьонун барытын түмтэ. Онон биһи нэһилиэк дьон сэргэтэ сүрдээн махтанабыт. Виталийбитин наһаа убаастыыбыт. Кини сүрдээх элбэх идеялаах. Виталий Ачиров Хара бөһүөлэгэр 2004 сыллаахха фольклор исписэлииһинэн үлэлии кэлиэҕиттэн ыла харыс да сири хамсаабакка күн бүгүнүгэр диэри айымньылаахтык үлэлиир. Хара үтүө түөлбэтигэр дьолун булан, ыал буолан олохсуйан, алгыстаах аартыга арыллан, кэнчээри ыччакка саха тылын-өһүн, кутун-сүрүн, итэҕэлин, култууратын итиэннэ сахалыы эйгэни, сахалыы тыыны балаҕан нөҥүө тириэрдэр соруктаах үлэни-хамнаһы ыытар. Ханна хаха балаҕана баар, Ол онно түмсүү баар буолар. Ол онно истиҥ баар буолар. Ханна тии хаха балаҕана баар, ол онно дьиҥнээх баар буолар. Ол ону бу харам үтүө сиригэр-уотугар ол үтүө эйгэни туох хаҕан таһаараары үлэ көстүөргүөр. Саха балаҕана дьэндэйэригэр бастакы кылаат маһын суорууга 14 эр бэрдэ күрэхтэһиигэ кытынна. Сэрэбиэйинэн нүөмэрдэр таланнар, Кыттааччылар ким күрдьэҕинэн, сорохтор сүгэнэн суораннар бириэмэҕэ бардылар. Бу була балаҕан акылаата. Тиит маста. Тиит маста. Бу манна хараттан, хара тыатыттан 93-тээх улахан балаҕан буолар күүтүллэр. Ааха, миэстэтэ манна же буолуохтаах. Түмсүүлээх, өрүү үлэҕэ көхтөөх Айыллаан култуура киинин эдэр эрчимнээх кэлэктиибэ бу курдук дьону түмэн, үтүөҕэ көҕүлээн, аны күһүн балаҕан ыйын бүтүүтэ саҥа саха балаҕанын туттаран үлэҕэ киллэрэр баҕалаахтар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Хара. Хоккейга «Полярные волки» команда эдэр спортсменнара Кыайыы кубогын ылары ситистилэр. Иркутскайга ыытыллыбыт турнирга Саха сирин командата биэс команданы эрэллээхтик кыайан кыайыы өрөгөйүн билдилэр. Билигин спортсменнар номнуо көтөн кэлэн дьарыктарын саҕалаатылар. Сотору кэминэн сезону түмүктүүр күрэхтэһиигэ олохтоох командалары кытта мэдээл иһин киирсиэхтэрэ. Киин куоракка радио уонна сибээс күнүн чэрчитинэн Тэтим радио кубогар хапсаҕайга аһаҕас республикатааҕы турнир буолан ааста. Күрэхтэһии икки ыйааһынынан 75 киилэҕэ диэри уонна 75 киилэттэн үөһэ ыйааһыннаах спортсменнарга ыытылынна. Кыттааччылар ортолоругар аатырбыт бөҕөстөр итиэннэ эдэр талааннар көбүөргэ таҕыстылар. Бэлиэтээн эттэххэ, күрэхтэһиини Саха көрдөрө иһитиннэрэр хампаанньата уонна республика хапсаҕайга тустуу бэдэрээссийэтин өйөбүлүнэн ыытылынна. Быйыл турнир номнуо иккис төгүлүн ыытылынна. Тэтим радио бирииһигэр иккис турнир ыытылларыгар сүрдээх үчүгэй хаптаҕай хайдарыгар үчүгэй улахан олук буолар. Тоҕо диэтэххэ биһиги хапсайбытын хайыннарыахтаахпыт, оттон хахаларга барыларыгар хапсай тустуу хаан эттэрэ хааннары иҥэринэ сылдьаллар, ол иһин любой киһи кэлэн манна тустан бэйэтин кыаҕын көрүөн сөп. Бу чааска тахса сонунун түмүктүүбүн. Чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри.